Bonsoir à tous, c'est B61 et aujourd'hui on se retrouve pour la suite de Lost Judgment. Donc on s'était arrêté assez brutalement, pour l'épisode précédent puisque les vidéos commençaient à être longues. Donc du coup on se retrouve directement à la toute fin de la vidéo précédente. On est toujours en discussion avec Shirakaba, le docteur apparemment, qui aurait protégé temporairement l'ex-femme de Kaito et qui l'aurait fait passer pour morte, puisqu'apparemment il y a des gens qui en ont après elle et qui l'auraient certainement poussé à l'incident en espérant que ça passe pour un suicide, quoi. Donc voilà, de ce qu'on sait, c'est qu'apparemment elle a survécu, mais apparemment il y a une dizaine de jours, elle a décidé de quitter les lieux un peu brusquement et elle aura en tête de se venger. Donc de qui, de quoi, pourquoi, on sait pas encore, mais on va le découvrir. Donc c'est parti, on continue. Donc on va demander comment est-ce qu'elle a simulé sa mort. C'est parti. だが、あんた、よく警察の目をごまかして死をでっち上げられたな。私は地元の警察医をしているんです。だから別の遺体をミキコさんのものと誤認させることも不可能ではありませんでした。 近くに有名な自殺スポットがありますからね。身元不明の遺体がよく上がるんですよ。そういえば貞本さんがミキコの遺体は顔の認識ができないほど腐敗していたとか言ってたな。ええ、偽物とわからぬよう多少細工させていただきましたが、 背丈もミキコさんと似ていて好都合でした。その遺体にミキコさんの所持品を潜り込ませたのです。DNA 鑑定もあんたが？そうですね。必要な検体を私がすり替えました。よくもまあそこまで。 発覚したら首じゃ済まねえだろう。許されることではないということは分かっています。ですが、すべてはミヒコさんを守るためだったんです。OK, bon bah le mec est déterminé, mais pourrait finir en zonzon pour ça. Donc était-elle vraiment amnésique? On va lui demander. Ça paraissait vrai, mais bon, sait-on jamais? ミキコのやつ、名前以外は完全に忘れちまってたのか？そのようでした。住んでいた住所も生年月日も家族のことも思い出せないようでした。ミキコさんは私が見つけた時点では所持品を何も持っておらず、身元を知る手がかりもありませんでした。おそらく 急流で持ち物がすべて流されてしまったのでしょう。ん？確か写真を持ってたはずだろ。ああ、それはミヒコさんを保護して半年ほど経った頃、滝壺の下流の方で女性ものの上着を見つけたのです。その上着のポケットにこの写真が入っていまして。あ、これ カムロ町に行った時に撮ったやつだ。やはり後ろに映ってるのはミレニアムタワーだよな。それなのにあんたはカムロシアターで聞き込みをしていた。ミキコが記憶喪失だったのに、なんであんたはミキコがカムロシアターに関係のある女だって分かったんだ？テレビでカムロ町開発の歴史を特集する番組が 放送されていたことがあったんです。その番組で昔のカムロシアターのことを紹介している場面があったんですけど、ミキコさんが反応していて。反応？泣いていたんです。懐かしいような嬉しいような表情をして。 記憶は戻らなかったのですが、彼女にとって
大事な場所だということだけは分かりました。あの写真は彼女をカムロシアターに連れて行った時のものです。保護してから2年ほど経ち、相変わらず記憶は戻りませんでしたが、外に出られるほどには元気になっていました。私は彼女を外に出したくなかったのですが、美希子さんがどうしてもカムロ町のカムロシアターに行きたいというものですから。白樺さん、カムロシアターで美希子はそのどんな様子だった？そうですね、あそこは昔とは随分と様子が変わってしまったようですが、それでも彼女は懐かしそうにしていました。思い出せないけど大事な場所だってわかるって。とても穏やかで幸せそうな表情を浮かべていましたよ。そうか、OK. Ceci explique cela, du coup. Je n'ai plus de questions. Je crois qu'on a fait le tour pour le moment. あのさ、ちょっと引っかかったんだけど、1年半前には河原で母ちゃんの写ってる写真見つけて、カムロ町でいろいろと聞き込みしてさ、母ちゃんの身元分かったんだよな。え、それは、はい、そうですね。で、死体でっち上げて警察の目をごまかしたと。それはわかるよ、母ちゃんが嫌がったんだから。でもなんで俺たちにも本当のこと連絡してくれなかったんだ？それはその確かにそうだな。そもそもあんた、美希子本人にもあいつが何者か教えなかったんだよな。あんたは分かってたにもかかわらずよ。まだ何か話してねえことがあるな。すみません、本当にすみません。実はその私は美希子さんのことをそのまさか惚れちまった手が。はあ、はい。マジかよ。ほとんど一目惚れのようなものだったのですが、気がついた時には美希子さんに夢中になっていました。それからはこの生活がずっと続けばいいと思うようになっていきました。そんな時にあの写真を見つけてしまったのです。ですが彼女が自分の正体を知ってしまったら、家族のもとに戻って行ってしまうかもしれません。だから、彼女と暮らす2年間は本当に幸せでした。至福の時間でした。女性と付き合ったことのない、ずっと孤独だった私のもとに、突然天使のように美しく優しい女性が現れたのです。すみません、本当にすみません。ですが誓って彼女とはその清い関係を保ってきましたから、決して傷ついた彼女につけ込むようなことは決してしておりません。信じがたいね。2年も一つ屋根の下で暮らしてたんだろ。本当です。手すら握ったことがない。いいか白樺さん、あんたが美希子を保護しかくまってくれたことを非難するつもりはねえ。あいつを狙うヤバそうな連中から守ってくれてたんだからな。だがな、
どんな理由があろうと、あんたがミキコに身元を告げなかったことで、あいつが家族の元に戻るって選択肢を奪われたことは確かだ。そのことでミキコの家族がどれだけ心配したと思ってる？すみません、ご家族には謝っても許されることではありませんよね。まってけ、ミキコにも後でちゃんと謝っておけよ。ま、ぶん殴られるかもしれねえが。おい、なんだよ。こんにちは、貞本美希子さんいますかね。なんだお前ら。グレン会って知ってる？新宿とかで活動している仲良しグループなんだけどさ、俺メンバーの西尾ってんだ。グレン会？知らねえな。半グレの類か。カイトーさん、彼ら2年前にミキコさんのことを聞いて回っていた連中だと思います。何？あんたらさ、カムロ町で貞本美希子の行方探し回ってたんでしょ。奇遇だね。実は俺らもあの女探してるんだよね。あの、以前にもお話ししましたよね。貞本美希子さんなら亡くなりましたよ。この人たちも美希子さんを探しに来られたのですが、亡くなったことを先ほどお伝えしたところです。残念、もう嘘バレちゃってるんだよ。前はマジで騙されたけど、俺らの仲間が最近さ、あの女をしっかり見てんだよ。それに人殺しは放っておけないでしょ。人殺しだ？あのイカレ女がよ、グレン会の先輩殺して回ってやがんだ。はあ？何バカなことを。いやマジなんだって。ほらカムロ町で若手エリートの連続殺人事件が話題になってるっしょ。あれ殺されてんの実はグレン会立ち上げたすごい先輩たちでさ、殺人現場にもあの女がいた証拠が残ってたし、早くあのイカレ女捕まえないとマジヤバいんだって。まさかそんな。それじゃあミキコさんが言ってたやるべきことって、そのグレン会って連中への復讐だったってのかよ。ま、とにかく家の中調べさせてもらうよ。ご協力感謝します。ミキコならいねえ。俺らも探しに来たんだが出てった後だったんだ。本当かな。お前らミキコを見つけてどうするつもりだ。さあリーダーに聞いてみないとわからないけど、無事じゃ済まないだろうね。死ぬよりもっとひどい目に遭うんじゃない。仇になって幸せにやってた先輩たちの人生終わらしちゃったわけだし、ま、俺たちなりの生かしたやり方でたっぷり苦しませてから死んでもらうことになると思うよ。そうかよ。だったらこっちも俺なりのやり方で邪魔させてもらうぜ。いってえなあ。ああくそ、顔に傷がついたじゃねえか。今日エステ行ってきたばかりなんだぞ。明日の合コンどうしてくれんだ。白川さん、順を頼む。は、はい。何なんだよお前、なんで邪魔すんだよ。
あの女の古い用心棒だよ。さあまとめてかかってきやがれ。Allez, c'est parti, on affronte du coup ce nouveau groupuscule, le Crimson Lotus. J'ai jamais entendu parler. Donc, en japonais, ils disent pas ça, encore une fois, donc je sais pas si c'est lié à la traduction anglaise, j'imagine. Ça va peut-être dire le Lotus écarlate, un truc dans le genre en français. Faudrait que j'aille check. Ça fait un peu comme la triade des. De la fleur du serpent, c'est Jaka. Juste en japonais, donc je pense que c'est un truc dans le même genre, parce que je crois qu'ils sont dit Gulenka ou un truc comme ça. Donc, faut checker ça, mais bon, là on se tape certainement la trad de la version anglaise du coup. Donc je sais pas trop ce que c'est, si c'est une triade genre chinoise ou un truc comme ça. Ou si ça a rien à voir. Je ne sais pas du tout. En tout cas, ils se laissent un peu buter, les mecs. Il n'y a pas trop de challenge jusque-là. Je parle pas trop, mais je me rends compte même qu'il n'y a pas trop de répondants. Les mecs se laissent niquer, quoi. Allez, le meilleur pour la fin, on va switcher de style. Allez, splé dans ta gueule. Quand il va aller voir sa meuf le lendemain, il sera défiguré le type. La meuf, elle va pas le reconnaître. Hop, la petite poussette. C'est parfait.地下格闘大会で無敗のチャンピオンやったんや。
みんな俺とあんたとの喧嘩楽しみにしとったんやで。はあ、盛り上げなあかんな。お、悪くねえな。Ok, donc je comprends pourquoi les autres se laissaient faire finalement, si on se mange un type comme ça. Parce que lui, il a pas l'air du genre à se laisser faire. J'espère que j'ai du son. J'en ai pas des masses non plus, mais bon, ça va le faire. Du coup, c'est quoi qui m'avait donné riche à la saveur de haricots rouges? Oh, ça donne quasiment pas de santé. On va faire avec. Donc on va voir ce qu'il vaut, mais il m'a l'air... mercurial, le garçon. Alors d'accord, le mec il me fait une roulette, je suis stone. Je suis stone pour rien. Par contre, je sais pas s'il crache des flammes, mais il est suspect, il a boire toujours de l'alcool. Là. Ouais, mais il casse les couilles à me stone comme ça. Oh, ouais, c'est infernal son truc qui stone là par contre. Attends, on va soigner un coup, parce que je pense que quand on va vraiment se manger un bon coup de ça, ça va faire très mal. J'arrête pas de le foutre au sol, mais il se relève direct. Là. Ah, ça avait fait pas tant mal que ça, je m'attendais à prendre plus cher. Alors qu'est-ce qu'il fait là? Bon, il est si nul que ça au final, ou c'est quoi? On joue pas au même jeu, je sais pas. J'ai l'impression que le jeu est devenu moins dur d'un coup. Je m'attendais qu'il fasse très mal, ou c'est sur la fin, il va s'énerver, je sais pas. Aïe, bon, là il fait un peu plus mal. Bon, après c'était son attaque énervée aussi, j'y suis allé franco. Donc c'est logique que j'en subisse un peu les frais. Yeah.
酒が足りへんねん。もっと持ってこいや。しゅうちゃん、もう休もうよ。これ以上飲んだらダメだって。今日はもうお開きにしようよ。さ、酒、酒。みんな、宴も竹縄だけど今日はここまで。お疲れ様でしたってことで撤収。おい、なんだありゃ。また戻ってくるかもしれませんね。一応警察には連絡しておきましょうか。なあ、カイトのおっさん、あいつら母ちゃんが仲間を殺して回ってるって言ってたけど本当かな？何にせよ俺たちの目的は変わらねえ。今はミキコを探す、それだけだ。まあそうだけどさ。送っていきましょう。私もミキコさんのことが気になりますから。お、いいのか？交通費が浮くから助けるぜ。つけられていないようですね。あの、カイトさんとミキコさんはどういうご関係だったのですか？え、どういうってなんだよ突然。カムロシアターをテレビで見たとき、彼女は涙を流していました。昔を懐かしむように。それにあなたもその話を聞いたとき、昔を懐かしむような切ないような表情をされていました。あの場所はもしかしてミキコさんとあなたとの思い出の場所なのでしょうか？もしかして二人はお付き合いをされていたのですか？さあな。やっぱりそうなんですね。ミキコとはな、一時期は一緒になることまで考えたよ。結婚まで？なぜしなかったのですか？俺は当時極道の人間だったんだ。ミキコは俺に仇になることを望んでいたが、当時俺が所属していた組がトラブっててよ。親父が撃たれて抗争になりかけてたんだ。だから抜けるわけにはいかなかったんだよ。つまりミキコさんではなく組を選んだということですか？まあそういうことになる。それで愛想をつかされちまった。勝ち込みを終えてアパートに戻ったら置き手紙が残されてたよ。カイトさんは今でも好きなんですか？ミキコさんのこと。好きってお前な、あいつは人妻だぞ。人を好きになるということそのものにそんなことは関係ないと思います。もちろん法的な問題や倫理的な問題はあるでしょう。しかし好きという気持ちは法律では縛れません。だから自分の気持ちに素直に向き合うことは罪ではないと僕は思いますね。ああ、
それにあなたは後悔しているんじゃないですか、ミキコさんと別れたことを。え、なんでそうなる。勘ですよ。どうなんです。On dirait qu'il y a des regrets. こうして必死になって探してるくらいだし、まあすっきりはしてねえのかもな。ってことはやっぱり今でも好きなんですね。さあな。だがこいつと一緒にミキコを探すうちに、あの時違う選択ができたんじゃねえかと思う瞬間があったことは確かだ。もしかしたら俺には別の人生があったんじゃねえかってな。カイトさん、僕はミキコさんのことが好きです。一方的な片思いですが、それでもこの気持ちは本物です。彼女のためなら全てを投げ出したっていい。この命でさえも。あんたそこまで。初めてなんです、ここまで人を好きになったことが。だから僕は彼女が戻ってきてくれたらプロポーズするつもりです。なあ、くれぐれもミキコがすでに人妻だってことは忘れんなよ。もちろんです。ですがこのまま何もせずに引き下がったら一生後悔すると思うんです。だから決死の覚悟で僕は行きます。あんたなんかかっこいいわ。なんだか騒がしいな。消防車が来ているようでしたし、火事でしょうか。なんかチンピラが騒いでましたよ。社長がやられたとか言って。それって最近話題の若手エリートの連続殺人事件だよな。うちの社長もやってくれねえかな。おい、あんたら火事のあったビルどこだかわかるか。天下一通りの方みたいっすけど。カイトさん。ああ、すぐに向かうぞ。Allez, on va faire les apprentis pompiers, apparemment. Bon, par contre, pour revenir sur le clan, la Crimson... Ah oui, c'est vrai, putain, eux, ils font beaucoup de dégâts. Crimson Lotus, putain, ils sont pas très forts, quand même. Je m'attendais que ça soit un gros bourrin, mais au final, c'était assez simple. Putain, par contre, lui... lui, il voit un Crimson Lotus, par contre. Ils font tellement mal, ces mecs-là. J'ai fait zéro dégâts, lui il m'a enlevé je sais pas combien de vie encore. Ta gueule, on va essayer de l'achever. C'est bon. Assiette en argent. Putain, t'aurais pu me donner une assiette en or quand même, hein, vu les dégâts que tu m'as fait. C'est pas rentable tout ça. On va se manger un truc. Ah, évidemment, je me fais attaquer avant.
Putain, mais résiste ce film. Ce truc là, j'ai jamais compris. T'as beau spammer, je me fais tout le temps. Bon. J'avais pas vu la dizaine de plots qui traînent ici. Je sais pas pourquoi ils ont mis autant de plots, à part pour s'en servir, quand même, mais... C'est pour été qu'on accède aux armoires électriques, peut-être, je sais pas. Chelou. Alors, on va casse-d'aller un truc vite fait. J'ai pas beaucoup de sous, ça monte pas vite. Je vais regarder un petit peu mes aptitudes, parce que par contre, les PA, j'en ai gagné beaucoup, 150 000. Qu'est-ce qu'on va faire? Aptitude, c'est quoi, tac? On va faire tous ces trucs-là, vu que ça coûte pas trop cher. C'est quoi ça? Provoquer, ouais. Ça je le fais jamais, bon, je vais l'activer, c'est pas très cher. Esprit indomptable, se remplit quand votre santé est faible, ok. Ensuite... Je suis en train de claquer toutes tous mes PA dans le même truc. Ok, et tank... Putain, j'avais rien acheté au départ ou quoi? C'est un truc de ouf. Voilà, on va rester comme ça pour l'instant. Je pense qu'on est déjà bien. Donc, continuons. C'est par ici que ça se passe. Donc, il y aurait le feu sur la rue Tenkaichi. Alors, j'espère qu'ils vont pas détruire un bâtiment qu'on aime bien. Ça serait mieux, quand même. À première vue, il n'y a rien de visuel. Alors apparemment on peut faire le tour en passant par le Stardust, mais c'est où du coup qu'il y a le feu? J'ai pas réussi à capter. Ah c'est dans la ruelle. Ah oui ok d'accord. C'est pour ça que je le voyais pas. Hop là, un peu trop tôt. Donc de ce qu'on a vu c'est bien et non. Oui. お前ら、グレンカイだろ。あれ？お前、あの医者のところにいた。悪いが、お前らを先に行かせるわけにはいかねえんだよ。って、暴れるぜ。Rien du tout. Caméra est pas en steak sous l'escalier. Mikiko est sur le toit et c'est le seul moyen d'y accéder. Let's go. Est-ce qu'on va devoir entrer dans les bâtiments ou est-ce que ça va être aussi simple que monter les escaliers?
Pour une fois que ça serait pas compliqué. Ah, quoique, j'ai parlé trop vite. Ça aurait été trop simple. Je peux pas l'ouvrir ça. Ils sont déjà là. Pas laisser le temps de tirer. Faites beau rêve. On va aller chercher le petit truc qui brillait. Protecteur extincteur, c'est quoi ce truc? Protecteur extincteur. Conçu pour se protéger des flammes en toutes circonstances. Ok, d'accord. On va dire que vu le contexte, je mettrai bien. On va voir. On ne sait jamais. J'ai pas envie de cramer, hein, donc... On va voir ce que ça vaut. Mikiko se trouve là-haut. Pixel, comment ça va se passer? Tu es là, Jamadou! Tu es là! C'est le mot de la série! Putain l'enfoiré, il a eu le temps de me toucher. Si j'ai fait un coup de pied sauté, peut-être que je vais le taper avant. Mais non, c'est pas passé. Il a fait beaucoup de dégâts en plus. Hop là, petite esquive. Tu m'as pas touché, tu dégages. D'abord les mecs au pistolet parce que je les connais. Hein. J'ai déjà vu ce que ça donnait avec Yagami dans l'histoire principale, si vous vous souvenez, à l'entrepôt vers la fin. Donc j'ai pas envie de mourir. Donc on va prendre un petit housness pour pouvoir ramasser l'autre. Hop. Ah putain. Je voulais lui mettre le coup fatal avant qu'il fasse son attaque, mais il a eu le temps. Il a presque plus de vie en plus. Allez Kaito, tu peux le faire. Voilà. Donc la suite c'est par où là? Hop. Des cigarettes qui s'appellent Espoir. Je sais pas si c'est un mauvais jeu de mots ça. しなさい。他の奴らはどこにいるの？知らねえんだ。
俺はもうグレン界の連中とは手を切ってたんだ。今日はたまたま顔を出してただけで。嘘をつくな。貴様、応援はまだか。早く司令と西村さんまでやられちまう。ミキコ。マサハルさん、なぜだミキコ。こいつらが殺したからよ。こいつらがお父さんとお母さんを、真帆を焼き殺したのよ。だがあれは真帆ちゃんのストーカーの仕業だって。そんなのはでっち上げよ。全部こいつらがやったの。なんだと。あ、足だけだ。てめえ死ねえ。ああ、起きた。そうだ、ミッコは昨日の事件はどうなった？警備会社のオーナー足崎という男が屋上で撃ち殺されていたそうです。オフィスが燃えてたみたいだが、火を放ったのも同一犯か？さあ、詳しいことは何も。そうか。それともう一人、昨晩足崎の元を訪れていた西村という男性が今朝路地裏で殺害されているところを発見されたそうです。こいつらが殺したからよ。こいつらが、こいつらがお父さんとお母さん、真帆焼き殺したのよ。ミキコ、捨てとはそうし。そういえばカイトのおっさん、さっき警察が来てたぜ。後で事情聴取したいから目覚ましたら連絡してくれって。ち、めんどくせえな。あ、だだだだだだ。銃弾は肩をかすめただけで大事ないそうです。奇跡的に骨折もないそうで。医者が頑丈だってびっくりしてたぜ。屋上から大人一人抱えて落っこちて平気とかどうかしてるって。だったらこうしてる必要もねえな。カイトさん、のんきに入院してる場合じゃねえ。ミキコを追う。警察が来たら厄介だしな。俺も手伝うぜ。ああ、カイトさん、でしたらこちらを。これはカムロ町でこれまで殺害された4人の被害者のデータです。昨晩のうちに調べてまとめておきました。おお、助かるぜ。調べてみたところ、被害者たちは少なくとも表向き堅気の人間だったようです。ただネットの情報によると悪い噂のあった被害者もいたようで、
どうも実態のわからないきな臭い人間が多いです。ハングレってのはヤクザと違って組って縛りがねえ。抜けるのも入るのも自由。それこそ大学のサークル感覚だな。昨日あんたの家を襲った青い髪のやつが言ってたように、今は連中足を洗って仇として過ごしてたんだろうさ。なるほど。それと被害者の中には過去に地下格闘技大会などに出場した経験のある手だれの男もいたようです。にもかかわらず犯人は被害者をねじ伏せ尋問さえした形跡があったとのことで。ミキコは昔から護身術の心得はかなりあったが、結婚した後も趣味でジムとかキックボクシングとかいろいろ通ってたよ。母ちゃん強かったし、多分男が相手でも怠慢なら負けねえと思うぜ。そうかよ。それで次はどうするんだ。そうだな、とりあえず現場を調べるか。現場というと？昨夜殺しのあったビルだよ。何か手がかりがつかめるかもしれねえ。なるほど。ですが昨日の今日です。警察が入れてくれますか。許可取るつもりなんて最初からねえさ。忍び込む。そうですか。なんかすごいですね。それじゃ俺たちは行くんで、警察への言い訳は頼んだぞ。ええ、ミキコさんをよろしくお願いします。彼女を止めてあげてください。ジュン、それにカイトさん、なぜ？ゲー、いやこれはその深い事情があってな。貞本さんこそどうしてここに？いえ、警察の知人から連絡があって、ジュンらしき少年がここにいると。そうか。ジュン、お前何をやってるんだ。一人で何日もほっつき歩いて。うるせえよ。俺は帰るつもりなんてねえからな。あ、ジュン、まったく、あの子は。あの貞本さん、ちょっと話せるか。ジュンのことと、それとミキコのことだ。え、ミキコも？結論から言う、あんたの奥さんミキコは生きてる。生きてる？ミキコが？どこにいるんですか？無事なんですか？ああ、無事といえば無事だ。だが相当厄介なことになってる。厄介なこと？そんなことになっていたなんて。まさかミキコが殺人なんて。ミキコは言っていた。真帆ちゃんや両親を焼き殺したのはグレン会の連中だって。にわかには信じがたいです。あの事件は真帆ちゃんのストーカーによる仕業だとずっと思っていましたから。あの、カイトさん、ミキコはストーカーのこともグレン会のでっち上げだって言ってたんですよね。そうらしい。ストーカー野郎は放火の濡れ衣着せられて殺されたのかもしれねえな。貞本さん、何でもいい。今回のことについて何か心当たりないか。今はとにかく情報が欲しい。まさか。ん？どうした？実は放火事件の以前からミキコの実家はとある不動産ブローカーに土地の売却を提案されていたそうなんです。確か外資が大規模な商業施設の開発を検討しているとかで、話がまとまればかなりの額で売却できるとか
そんな話だったかと。ミキコの両親はそんな誘いを一蹴したと聞きます。真帆ちゃんのストーカーによる放火事件はそんな時に起きました。そうか、その放火事件の裏にグレンカイがいたってことだな。立ち退きに応じないミキコの両親を脅すために。ええ、あるいは最初から殺害するつもりだったのかもしれません。ミキコのご両親や真帆ちゃんが亡くなった後、あの土地は遠い親戚が相続したのですが、いわゆる事故物件扱いになってしまったので扱いに困り、結局ブローカーを通して売却されたそうなのです。そしてその事実をミキコは知ってしまい殺されかけた。筋は通るな。だとしたらミキコの気持ちはわかります。私だってそいつらが犯人ならこうしてやりたい。たかだか金なんかのためにあまりにもひどすぎます。それと貞本さん、そのあんたに会ったら聞いておきたいことがあったんだ。純の本当の父親のことだ。純が言っていたんでしょう、あなたが本当の父親かもしれないって。あ、わかるのか。以前純と言い争いになった時にあいつがそんなことを言ってましたからね。そうだったのか。純は私の息子です、間違いありません。まあそうだよな。純自身本当は分かっていると思いますよ。そんなのは自分の幻想だって。あの子はもう14ですからね。分かってる？そうなのか？ええ、純はそう思い込みたいだけなんです。確かあれは小学校の頃だったと思います。純のやつその頃からミキコの日記をこっそり読んでいたようで、ずっと憧れていたようですよ、ヤクザのヒーロー海藤さんに。うん、本人からも聞いたよ。私は純が小さい頃から仕事が忙しく、ほとんど構ってやれませんでした。仕事でイライラしていた時は構ってほしくて無邪気に近づいてきた純を邪険に扱ってしまったこともあったと思います。だからミキコがヒーローのように書いたあなたのことを本当の父親じゃないかって信じたくなる気持ちはわかるんです。だから純にはもう少しその幻想を信じさせてあげておいてもいいと思います。実の父親としては情けない話ですが。まずい、取引先からの連絡が。貞本さん、純のことは俺が探しておく。責任を持って家に帰らせるが、あんたももう少し純と話をして。失礼。はい、貞本です。ええ、例の仕事の件ではお世話になりました。ちなみに謝礼は払いますんでご心配なく。ええ、大丈夫です、ちょっとトラブルで。見ただろ、ああいうやつなんだ、結局仕事が最優先。忙しいんだろ、そう言うね。さて、クソ親父もいなくなったことだし、調査続行と行こうぜ、カイトのおっさん。ああ、確か現場は天下一通り裏だったな。まだ警察がいるかもしれないんだろ。ま、そん時はそん時だ。行くぞ。Allez, ça refait encore une heure de vidéo comme les vidéos précédentes, donc
On va faire comme l'autre, on va sauvegarder et on va s'arrêter ici pour celle-ci. Donc on a revu son daron qui apparemment a confirmé que c'était bien son fils, hein, parce que le doute aurait été permis, parce que je trouve qu'au niveau de la tête, il a quand même des traits plus proches de Kaito que de son daron. Mais après, c'est peut-être fait exprès pour faire douter le joueur aussi, hein, mais à moins que c'est un mytho et qu'on ait une révélation à la fin du jeu, je sais pas. On verra. C'est le suspense. Mais bon, on va partir du principe que c'est pas son fils, mais qu'il l'idolâtre comme un père. Donc en tout cas, le scénar avance bien. Je trouve ça un peu plus sympa, là. Je me prends un peu plus au jeu. Donc on comprend aussi un peu les motivations de Mikiko de se venger de tout ce qui s'est passé. Donc on va voir la suite. Je sais pas du tout combien il y a de chapitres. Je pense que je vais regarder après cette vidéo pour voir par curiosité combien de temps il me reste à peu près. Au moins pour la planification des vidéos, ça peut me servir, surtout au niveau du planning en fait, hein, savoir s'il n'y aura pas de creux sur la chaîne. Donc voilà, en tout cas j'espère que cet épisode vous a plu, comme d'habitude n'hésitez pas à commenter, et je vous souhaite une bonne soirée. Allez, à plus.